Urahawe ikaze we mukunzi w'urubuga rwa Twengako TV. Nk'ibisanzwe, karibu tubane n'ubundi mu makuru y'abasitare agenda ba buri munsi. Nk'ibisanzwe, tugiye kugaruka ku giteramo cyabereye muri Stade Intwari, aho ubona yuko abaririmbyi babiri aribo bari babonetse kuri ico kibuga, aribo bari abatumire b'imena, hari ari Lolilo ngo na Drama T. Aho ni mu gihe hariko haraba urukino rwahuza Interstar hamwe na Vision FC, yari ekipe yo kwa Yusuf Ndayishimiye. Ubona yuko hari ibintu bitagenze neza ku muririmbyi Drama T, aho ubona yuko atabashe gutanga umunezero byimbitse neza. Ni nyuma y'uko atanze ubutumwa bwo gusaba imbabazi abakunzi biwe kuba atatanze show canke atange umunezero ukwiye nk'ibisanzwe. So guys, reka tugende. Imbere yuko dusoma, nubone yuko ari igiteramo kitagenze neza, yaba ku mpande zose, yaba kuri Lolilo, yaba kuri Drama T. Niho je nari nibereye nk'umusisanguzi wanyu, nk'intumwa yanyu, aho nari nishikiye kuraba ivyo birori by'abasitare banyu. Ubona yuko ari show ariho hakibura iminota aho nka 10 kugira urukino rutangure, cyangwa se hakibura 15, barahamagaje umuririmbyi Lolilo Simba, ariko Lolilo Simba aranana kuza cyangwa se aranka kuza. Barongera baramuhamagara, aranana kuza, barahamagara n'ukuri aranana kuza. Niho nyene urukino rugire rutangure, ariko bace bahamagara Drama T haburamwo neza aho nk'iminota nk'5 nk'uko baca bahamagara Drama T. Aho Drama T nawe nyene kubwo hari ibintu bitari bwasabwe, hari ibintu batariko barahuriza ko mbese n'abateguye igiteramo cyangwa se abariko bashusha urwo rukino cyangwa se bashusha abafana, hari ibintu batari bwahurize ko. Drama T avuga ati yuko atogenda. So ivyo birabaye aho i match ntiratangura. Hari mu masaha neza aya 12 n'iminota nk'uko kandi urukino rwari rutegekanijwe ko rutangura 12:30 z'ijoro. Nawo bahamagara umusitari, bawugiye kumuhamagara neza 12:20 nk'uko. Ariho Drama T niyo bace bamuhamagara hasigaye nk'iminota nk'5. Drama T nyimba byageze gute nyine kudahuza, arareka kuza. So ubona yuko rero n'ubundi aho mi-temps ya mbere iraheze, urukino rwa mbere ruraheze. Drama T niho ubona yuko yaciye urwo rukino ruheze, niho bace bongera barasubira barahamagara Lolilo Simba. Lolilo Simba n'ubundi aranka kuza. Guys, aba legend ni babi. Ati tujya kubaka izina biragoye, ubaka izina haba ntawe uzoza uragana. N'ubundi Drama T babonye legend yuko yase kuza, Drama T niho baca bahamagara Drama T. N'ubundi hari hasigaye iminota mikeya guys, hari hasigaye iminota mikeya. Drama T bamuhamagaye, Drama T nyimba hari vyamugoye, nyimba hari bwatanga indirimbo ku mu DJ, umu DJ arababwira ati arabonesha ibimenyetso yuko atantuze abageze bamuha, ata miziki bigeze bamuha ya Drama T. Aha niho umu MC aguma ababwira ati mwabona araba mukoresha umwanya, ati umwanya uragiye neza neza. Hajya Drama T nyene yaje yacerewe nawe. Sinzi abaririmbyi bacu baze bararaba ibintu baba barimwo, ese haba habaye iki? Intunganwa y'igiteramo kiba bimeze gute? Ubona yuko na Drama T neza hasigaye nk'iminota nk'5 canke se iminota 7 ariyo isigaye, Drama T niho twagiye tubona aje atunguranye, abantu bose bamaze kuvuga ati Drama T ntaza kabaye. Hama n'ubu ko Drama T nyene yaje, yazananye n'aba bodyguard mbese ba beshi hamwe n'abadanseri biwe. Abadanseri biwe plutôt babanje kuza kare, babanje kuza kare mbese. Drama tubona yuko nyimba hari ibintu bitariko biragenda neza n'umu DJ, umu DJ avuga yuko atabizi bamuhaye. Ubona yuko Drama T yaciye za hasigaye iminota nk'5. Drama T yaperforminze umwanya mutoya, iminota 2 n'ubusegonda. Ndibaza mwamaze kubona akavideo nasize ko agiheza kuperforminga neza, yari aho yariko ara performinga indirimbo neza, ubona yuko itaheze, ntiyaheze no guhera indirimbo ya performinze iyi ndirimbo imwe. Reka tugaruke ku butumwa. Ubona rero aho abafana bari bashavuye cane rwose. Drama T wakoze ikintu ciza. Kuba waciye usaba imbabazi. Naho ubundi iyo udasaba imbabazi, abafana bari bakurakariye bimwe bidasubiyeko. Nk'ubutumwa rero Drama-T yaciye asikiriza amaze kubona yuko ibintu bitagiye neza, bitagenze neza, yashikirije ubutumwa bukomeye, mbese ubutumwa burebure ku rubuga rwiwe rwa Facebook, aho ubona yaciye asaba imbabazi abafana mbese bari ngaho, kubera ko bari bashavuye cyane gose. Yaciye agira ku rubuga rwiwe rwa Facebook agira ati: "To the death family", acashiraho point point point, acashiraho utugunungu mbese na emoji y'imbaraga. "Ndabaramukije cyane kandi ndabashimira abivuye ku mutima kubw'urukundo n'ishigikiro mwama mumpa. Ndazi ko kenshi muri mwebwe mwari mwitavye ku kibuga c'Intwari Stadium mwiteze kubona ibihe byiza na performance ibereye inababereye, kandi ndabashimira cyane ko mwese, ndabashimira cyane ku mwete n'umwanya mwamfashije kubw'amaburakindi no gutategurwa neza kw'abateguye ivyo birori. Sinabashije gutanga umunezero mu bihe byiza kandi bitekanye nk'uko nabyifuza. Ibyo byose vyabaye bitari mu bushobozi bwanje kandi vyatumye ntabasha kubaha igiteramo kibereye nk'uko mubibereye. Ndabasabye imbabazi cyane mwese mwebwe mwese mwababajwe n'ivyabaye. Icipfuzo canje n'igihe cose ni ukubaha ivyishimo, ibirori bitunganijwe neza kandi mu bihe vyiza. Kubera ivyabaye kuri stade, kuri Intwari Stadium, nafashe ingingo igoye yo kutazosubira kuhakorera kiretse iyo categuwe n'abantu b'abahinga kandi b'umwuga, abashobora kwemeza ko byose biteguwe neza, ko umutekano wubahirijwe, kandi ko haba hari icubahiro ku bahanzi no ku bafana. Ndanashimira ku kwihangana kwanyu, kuntahura no kuntiza amatwi. Nzokwama shira imbere ineza yanyu kandi ndizera ko tuzosubira kubonana mu bindi bihe vyiza kandi biteguwe neza n'abandi bantu bose babituma. Drama-T, it's love. Drama-T it acashiraho na emoji y'agatima k'urukundo, mbese acashiraho na video y'iyinjiriro ryiwe ari kumwe na security ibereye, aho yariko araperforminga. Ico mbona co, Drama-T yaza kuhaboneka kare, twari kukuronka umunezero uhagije n'abantu bari kuba bari muri mood, kubera yari yamaze kubyitegurira abadanseri barinzi protocol cyangwa se protege irenze cyane rwose. Ubona yuko ari umuririmbyi ategura cyane. Rero reka tuvuge ati pole ku byabaye kuri Drama-T, ku muririmbyi w'icamamare. Ibyo byose byama byabaye bivanye n'integuro y'abariko bategura ico giteramo. Ubona yuko yamaze kubasaba imbabazi, namwe turasaba yuko mwumwa imbabazi kandi muzokwame mwitabira n'ibikorwa vyiwe, mwe mgume mumushigikira. Ivyabaye ni intungano y'abariko barategura y'abari muri ico giteramo, hatabaye communication imeze neza muri abo baririmbyi. So guys, ivyo rero nivyo vyaraye bibaye kandi bikomeza kuvugisha abantu benshi, ariko mukomeze namwe gushiramo imiyaga nimwe boyigira showbiz. Ni kantu gasanzwe gusa. Hasta la vista, Komi Jim B aka Mega Speaker, isi ndabivuga mbese n'ayandi menshi. Aha ni kuri Twenga TV. Kora subscribe nyuma utari bwakore subscribe. Nkabona wenda gushimiye we twavanye ku ntango y'aya makuru gushika kw'iherezo y'aya makuru. Ukomeze ube uwacu, dukomeze tuzana n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye, tubeze nyene utuba umuryango wagutse. Kandi nkabashimira mwe mwese mukomeza kugira kigoro mugakora subscribe, mugakora share, commentaire, mbese n'ibindi bintu byinshi. Muri abantu bacu, turabakunda natwe turabakunda, muradukunda. Hasta la vista.